Oh, ale, ale. Wah, wayah né wayah. Cara demo asané. Padang Sambian Kelod luar biasa. Woi! Bes pongah, bes pongah. Bes pongah juari. Akhirnya Padang Sambian Kelod Festival terwujud dengan sangat-sangat luar biasa. Oh. Jalan macet, parkir di SMP. Injep mulih uling parkir, dueg-dueg montoré konyol. Tumbén lah montor masekolah di SMP parkir. Tiang mara mencelep lagi, kalian tiang acara nyekah masal. Pecalang 700 majaga. Nika, Pak, nika, Pak. Kenapi niki? Niki wénten karya, karya ora. Si penyor dua persis cara nyekah masal. Tapi mula tidak pernah luput dari gagasan-gagasan cemerlang Bapak Perbekel, suksma niki, kesempatan yang luar biasa diberikan kepada kami Celuk Ontong Mas untuk bisa menghibur semeton titiang sareng sami ring Padang Sambian Kelod, dan semoga senantiasa kreativitas desa kita tetap terbangun dan tetap terjaga dengan solidaritas yang luar biasa. Oke, bersama sanggar dari Indomaret. Baju putih, kamen selem, sudah di pegawai Indomaret, selamat datang. Dulu keren nih, nyaman deh. Jeg mula sing tendo pokoknya. Gua suka gaya lu ente nih, Wet. Wih, ente mula keren nih. Sekan nih. Ané melinggih-melinggih becikang miji bos nggih. Yén bedak minum Singaraja, yén kaget genit beténé. PCO alih. Nak bisa tunggu menék to. Anak tumbén ada sebun perit meguyang di Padang. Cek dini kan mau festival menegak naké apa busan uling di BNN, Badan Narkotika, memberikan pengarahan. Niki penting iraga generasi muda. Generasi muda mangkin tu betul-betul jani dadi iraga cuek kéwala manis, setelah iraga terkena itu ruwet. Celuk Ontong Mas mengalami tes berkali-kali, astungkara sampai hari ini kami tidak pernah mengkonsumsi narkoba dan kami tetap bisa beraktivitas dengan luar biasa. Yén narkoba semeng-semengan tu wajib tu, nasi rawon, kuah, bakso, tetep. Mangkana zaman jani generasi ini niki sulit memang. Panak tiangé becek suka san ngorin. Minumané minuman serba kaléng jani. Uli cenik tu makanan-makanan kaléng. Uling lahir bubur-bubur kaléng. Bekelih keléng-keléng. Aja ngomong bisa sing tolih. Yén pidan, zaman pidan asal bu orang tua. Dé, orang-orang dé kan nengil zaman jani. Dé, dé. Nengil, dé, dé. Cek iya masaut petel kan gitu. Nah, inilah perkembangan generasi jani itu. Maka tiang ngajak panak pas niki, iraga di Bali niki luar biasa niki, selalu acara niki bertepatan-bertepatan, padang Sambian Kelod Festival PDSK bertepatan dengan ada acara ngaben niki. Buat niki Purnama ketemu Tumpek Landep selalu bertepatan. Di Bali niki mulu unik-unik. Bukan pidan ada Nyepi ketemu Tumpek Landep. Saraswati ketemu Purnama Kapat. Kayang niki Galungan bertepatan dengan hari Rabu. Bin nepen. Kalau saya ketemu. Kalau niki nak luar biasa. Yang ngomongan gumi raga di Bali niki harus dijaga. Mangkin ngiring malarapan festival niki kita jaga aset-aset budaya kita. Kita jaga warisan-warisan kita. Satu yang harus dengan sikap menjaga generasinya harus dijaga secara moral dan mental. Dua, mari nyidang nyaga budaya. Hah? Ngujang man nyemprot cang né kadén man legu cang. Sekan né, kuga niki do jek ramé di medsos, turis pas tari pendek ini. Turis menék melalu. Wah, ramé di medsos. Iraga ketua paguyuban Indonesia Nusantara telepon, "Pak Sengap, niki mangku wénten tamu melalung menék." "Bang, bang, tamu cenik nonton konen mabulu," kata. Iraga kéweh nyetang. Jani medsosnya terbuka besar niki. Makanya kita harus betul-betul selektif. Mengunggah dengan selektif, kemudian juga mencermati harus dengan selektif. Makanya niki tiang ucapkan terima kasih ring semeton titiang sareng sami pamekas niki ring pecalang-pecalang ring désa adat niki sampun menjaga mengamankan dari kepolisian naler matur suksma titiang, pihak kepolisian, Babinsa, Babinkamtibmas, ki Kapolsek Denpasar Barat, maka matur suksma niki ring Aji, ring rambut siwi, nunas ica, dumadik-dumadik, rahajeng rahayu, ngaturang bakti setiap purnama tilem, adi kemo lakon ada. Siap. Izin. Bapak disiplin, pakai helm ke mana-mana. Siap. Salah, Komandan. Tilangé cang nyanan ciu gedé milu no. Opaké cang jak bosnya. Dua kali raga niki nak jujur harus bersinergi dari sistem keamanan masyarakat, Limnas niki, Limas niki harus bersinergi, sami bersinergi. Makanya raga ran jaga, ngiring, jaga gumi duéné, jengah dengan tradisi masing-masing dan eksis dengan budaya warisan leluhur yang harus kita pertahankan. Pada sampean kalau niki luar biasa yang lah nyamun nih, pinjam ada grup band, pinjam ada band durin-durin nih. Jadi bandnya mana nasi nih, jukutnya band puang, oh liu band. Nih ngajak nyamui tompel jelakon bel. Antara dekorasi panggung ngajak langsé, langsé joget deh bocah. Kadang warnanya nih medal tuh Nyi Roro Kidul minjem. Nggih, ring penabuh sanggar Indomaret Jaya Kusuma Abadi. Jelawah. Ya. Hut, hut. Eh, bojog. Bangsat, ibu, eh. Eh, dadi sing kasar kéto. Kéngkén sing kasar orang ci. Duh. Né ibu ngaé basa jelayah, ci ngaé cang kesiab. Ci kal ngaé apa, ci? Cang kal ngaé masalah, sing cang ngantos-ngantosang jén bir cang sing teka-teka gitu. Singaraja ini tuh macam-macam. Sing masalahnya karena mungkin bir Singaraja joh sing ngirim ke tengah, culi di Singaraja. Kéné cang, oh, bir uli Cianjur né. Cianjur ya kan? Anyur-anyur ini kan. Jadi macam-macam nih luar biasa. Tepuk tangan udah segegong dua nih. Né mara hebat. Terima kasih nah. Bendék cang bangkau. Mekelom-mekelom kayak gamelan. Sing nak kreatif dong ngamelang barong. Barong sang ngamelang. Bisa. Dija cing kali segegong kéné nih. Pemuda harapan bangsa. Kang Jegog pada wang lagu gedé itu nanti kelat ngoyong. Aja ditu nak ngoyong. Antara sana aja. Ditu nak oyong apa di jenih bang ditu. Pada wang gedé di kelat ngoyong. Nyonyo paling BH aja dong. Saja dia muncang nyelag itu dong. Misi mimpas di sanan gong. Tapi kan luar biasa, paling bisa nunas tepuk tangan dong. Luar biasa. Salbo ngomong gumi Padang Sambian Kelod luar biasa, apalagi dengan kades jani dan semua komponen masyarakat membangun jani ini badan Festival Padang Sambian Kelod luar biasa. Ya salut yang né, mara yang demen né. Dija ben ngalih kéné dekorasi misi naga, cuma aja misi naga. Paling aget lindung. Ini naga, coy. Bomo mundur gedé né. Cing lah si bangun kéné di Tabanan. Weh. Padang Sambian tidak pernah habis kreativitas. Tapi ngoyong malu Padang Sambian mara jani ngidang festival cang 5 tahun yang lalu. Tapi kan sing gedé kéné. Nah. Paling aget cing ngaé panggung man pelanggan. Eh, Cino kadén ci panggung cangé 80 kali 120 meter. Wah, gedé. Lapangan langsung anggo cang. Sing misi panggung kéné. Kemudian kéné nah acaranya spektakuler. Apa? Kerauhan massal. Nuk ada paling, paling melajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing ada di pacang kéné, ada bahasa cang magending, terus ya kéné langsung kirim ke Ceko. Oh, di luar negeri? Sing, Ceko Maria. Sira goyang-goyang. Sing goyang. Nyén, nyén ci orin pesu? Adi ci magending. Nyén ci orin pesu? Lén bo warnan mék ci pink. Aduh, jangan. Nyén ci orin pesu? Aduh, sing. Mesti ada udah ci pesu. Wah, paling yang lo, ini lo ada pagar. Yang mai lakonnya. Ini aja sih begini. Kerauhan, kerauhan gitu. Ulian telat ngancit, kurnan tiang basangné buncit, orang tiang kesisipan di kos-kosan. Sing kéto. Nggih. Ulian telat ngancit, jani basang tunangan tiangé buncit, sing ada lén uliané teka kucit. Ah, ada nyak, dah. Nah. Tadi bisa sih bes nomplok. Siapa sih nomplok, Cang? Cang pesu biasa, ya. Eh, léklék ci pesu. Ada sing léklék pesu ci lengah. Ya melengah ci nih. Eh, ya pesu. Ya mending aja ya gini, gini. Hobi kerauhan. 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 Gini, gini, Mak. Sakit nih. Ini ada yang gending. Janji. Gua sing bisa magending, siapa bungut dia? Maju aja mending deh, Bang, nah, mau aja. Hobi ini ngopi sambil kerauhan. Ci bisa magending, anak siap, ci. Mana magending di sana? Hobi kerauhan. Coba, kéngkén, Mak. Kerauhan sambil ngopi, ci, zaman. Hobi! Ayo, Mak. Ané kan masuk ke LP ini kan uling Tabanan, dia kan dicibin mecelep. Sabar, Mak. Nah, nah, kéngkén sebenarnya. Sing lajin, Bu. Kéngkén. Bo pang kuda ci ngigel dini di Padang Sambian. Nah, jangan kena. Sik, dua, telu. Pang telu. Kaon. Pang telu, raji lebih, Bu. Udah banyak. Eh, angkala di dini. Banjar Uma Dwi ngigel bo pang. Dini saya ada orang Uma Dwi, ya. Oh. Mawi. Nu ngejaman ki Uma Dwi, mawi. Apa? Itu apa? Ngipai. Apa? Sap cang apa? Sambian. Saya ada orang Padang Sambian, Sambian. Apa? Sap cang apa? Apa gitu apa? Di po, di. Nah, ini ada sih mémé apa? Bisa ngigel di Padang Sambian Cloud Festival. Apa nak bodi ngapa? Oke. Dang Bian. Dang apa? Dang Bian. Dang Bian. Oh, berarti mana Pelang Désa ganti. Apa? Banjar Dang Bian. Sing lu kéto munyi nang nungkak dini, siapa? Jeda lodan, lodan. Lod léko lé pala. Apa tuh? Lod balé buku lé sepak bola. Ci boleh si. Ah. Boleh si. Ci pengalih nasi. Beli, beli, beli pat ngen bio. Apa? Beli pat ngen bio. Apa tuh? Beli pat ngen bio. Bisa jiu-jiu ada. Lak cinyang. Eh, dia jago cok moci. Wah, tadi Godres profesional, dia ci ngomong jorok-jorok. Aja. Lah ci nyang, dia ci malu. Galak ci. Nyang, eh? Bu kenyang. Lah ci nyang, ada aja galak ci konyang, eh. Sing, galak ci. Kenyang ci ya. Belum bungut ci. Sing bisa. Lemo sing bisa. Sing bisa. Eh, ya bisa nyidang mian. Ci sing bisa. Aja. Apa, Wak? Kadus sama kelo sama aja gitu, Pak. Wah, mentuk, kan? Ayo, jak, jak ada, jak. Jak, mau, banyak mau duit, jak, coba pura beda igal tuh, jak gempa, apa? Aja, di beli banjar. Banjar. Lenyar. Oh, lenyar uwi. Apa? Lenyar uwi. Uwi apa? Pak, uwi, uwi. Oh. Makanya ini nak gitu bahasa biasa dong, kreativitas. Setiap daerah itu memiliki bahasa. Boleh bahasa. Tapi kan sing masalahnya di bahasa. Kenapa? Ci pelajin manjadi jelema. Iya. Eh, Padang Sambian tuh banyak seniman ada di sini. Betul. Seniman tuh dah semua memiliki rasa, memiliki etika. Betul. Ci léklék ci pesu ngebles. Ada cara ci nak pesu makeledan. Ada. Iya. Jumah bisa aja. Iya. Kurenané matakon, "Adi makeledan, Pak?" "Nak ba pesu mah," gitu. Iya. Oke, oke, oke. Mau ke sana nih? Sing, kurenan cang matakon. "Adi makeledan, Pak?" "Ba pesu mah," gitu. Oh, saya main kutak-kutik, kutak-kutik gitu deh. Nah, kerja kutak-katik, kutak-katik, pesu lantas. Apa nih? Cicingnya. Oh, cing lah cicing. Lah. Gemrong. Gemrong jitné. Menas, eh? Luglik. Oh, cing lah cicing. Lain guluk lah. Oh, iya, guluk gemrong. Eh, luglik. Oh, nasné luglik. Luglik. Oh, jitné gemrong. Luglik sih. Adi konyang luglik. Bekuris cang buan. Eh, iya lah, Bu. Enggak. Ada gamel seka gong. Ada, udah tunai ya. Udah ibu ya, ada gamel kan ini. Bener seka gong, napa latihan dah awak ke banci? Mana yang latihan, mana pentas seka gong, eh? Jadi malah lengah. Karena yang latihan tuh, mari kita hargai orang yang sudah menyiapkan untuk kita. Makan saya harga aja berapa, Pak? Kamu ketawa ya, Mas? Yén yo gedé, sing bibih ni magejar. Apa? Nyonyo. Oh, dikit, dikit. Ayo Doraemon, ayo Doraemon, si Giant sudah datang. Igal bola. Nah, cangkal igal. Dini kan sebelum jelap. Ya, udah jelap, nah. Dini kan cukup. Nah, ini lah, ini. Onén. Oh, onén. Yo, Bang malu. Jero, jero. Onén, Bang malu sambutan. Ngedengang Bang tuh. Jadi nunas majeng ring seka gong Kencana Budaya. Oh, Lencana Budaya. Seka gong Lencana Budaya. Lencana. Mari kita beri aplaus kepada seka gong Lencana Budaya atas pimpinan Bapak Basir. Iya, pimpinannya Pak Basir kemang sampun kita berikan seka gong. Tekan naik. Eh, sekan pegamel. Eh, Lencana Budaya. Kéngkén ni cara jijak onyang nih. Pang lantang gamel ni dua kali lipat ke gamel cang. Pang dén ye pingsan ngigel. Kau kan berurutan, cang bedik. Oké, lantang. Yo bedik, yo bedik, dem si sebab emang motor. Eh, sok ke lo. Eh, lo nganten sing oren-oren lo. Gaya. Oh, ingat itu nganten bukan hanya masalah menjangkut saja. Itu aja saya juga ikut itu. Sing yo nganten pun. Bu nganten. Bu nganten, Ki. Bu, udah, udah lah, Bang. Dua, naik, Ben. Metelu bulanan ngupas lo kantong mas naik. Pengantin nih. Pengantin nih. Bang Kuda. Maksud ci apa? Bang Kuda nyusut piring. Oh. Maksud ci, ci jorok otak ci mula. Otak ci jorok. Orang cakap ni, kan ci. Padahal nak sekan sebenarnya. Nah, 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 seka gong. Seka gong Lencana Budaya. Iya, Mas. Gamel aja, Bos. Pungut cupit deh. Guys. Ngapa bapak bungut deh? Ih. Wah, kéngkén sentimen ini jajang, oh. Lantas. Eh, ci bawa-bawa aja dulu. Ci bawa, ci bawa. Ih, karena cang setia. Maksudnya? Oh, pemain keyboardnya masih bedik-bedik karena ya kan konsep kesetiaan. Kalau memang pendek, ayo pendek. Kalau memang panjang, ayo panjang. Kalau orang pernah bawa marah ada bahan lantang. Ya karena ci kan tidak setia, makanya ci gaéna khusus. Ada sing setia ini maksudnya? Oh. Ren, Ren. Sing setia ini. Ren, Ren, ya. Ini di antara grup nih cang matakon nyén paling sing setia di grup. Aduh, sing setia kok, nyén setia. Sing ci. Eh, 12 tahun ke kono mas, bau. Awak ci ujung dia jauh orang sing setia. Dia sing setia aja ya, ci. Manugane Covid cang kena. Sokir Covid, Wiwit Covid, ci kok sing. Maksud ci kéngkén. Ini ngomong kesetiaan, koné ya bareng-bareng, demen bareng-bareng, demen bareng-bareng, sebet bareng-bareng. Kena ci cang bang milu Covid gitu. Artinya yén ci setia, berarti ci milu, biar sing gelem ngopname gén. Coba besik dah. Apa ben? Bapan cang bo mati, bapan Sokir bo mati, bapan Wiwit bo mati, bapan ci kok kondén. Apa aja sekalian di rumah. Hah? Adi nanang coba dapat orang mati, lajen bagi lima. Apa dia bagi dia? Hah? Dia besok apa? Lajen bagi lima. Dia, dia. Siap. Mayo, no, jinak. Aja nak. Oke, nih, nanang apa? Siap. Nanang coba dong. Duduk. Aja nanang nih nu hidup. Nih. Itu sing maksud cinta, Mbok. Begini contoh daripada pada sampean kon bersatu. Kita kayak cara kene, cicak cak lu kan cepet akan mekrah. Engké sing mekrah. Siap. Aja nanang. Nak munyi iki. Nak kéto sing maksudnya sengap. Cipragat salah tampi. Sing salah tampi? Ané salah tampi ci, ané beneh kija kalapo ci. Sing ngerti. Aja. Ngil. Harus ngerti. Nap, ini papan jangan suba mati. Papan sengap suba mati. Papan mas tuh masih suba mati. Papan ciengken. Itu bidan mati. Ini ngomong sedih ngomong. Si mendukung iya sini. Rahayu kena si mendakon. Rahayu. Engkén. Papan si kéngkén. Papan aja sehat. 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 Dirgayusa lantang tuwuh. Kéto nem dadi nyama. Oh. Pojok ireng, boy. Nih. Lajen mancing ngomong nih. Nah. Yén ci menyama sekene jalan menyama. Yén raga ni madan ci kuai, yén ci kuai cang lebih cang kemang ci. Yén cang kuai ci lebih ci kemang cang. To nem menyama dan doang ci. Sing jadi ci kene yo. Bener yén ci jat lu sing ci lah bapak. Nang bapak cang tadi ngoci bapak. Eh, engkén, engkén. Yén sing ci lah bapak, bapak cang bapak. Yén cang jat lu sing lah bapak. Tadi bapak cang bapak. Bapak cang bapak. To nem menyama. Oh, yén jat lu cang sing lah meme. Meme cang meme. Meme cang meme. Bener sayang. Sayang. Hau. Yang malu. Kurang singken. Dadi. Ada si piala bergilir kurang jahat. Sing tapi minum nih. Sing lakunan nih. Nih sing lakunan ya, Bang. Yang kurang jahat. Oh! Jangan biasakan begitu. Kamu membicarakan istri orang. Mari kita bagi-bagi. Singkat. Lajen menang menyama, menang kéngkén menyama, saling isi. Saling isi. Sing ya saling ngelah, mara bulan-bulan nang. Ini siapa ini punya? Lang. Halo. Bengong, ya, nak. Jangan takut ya, Om Lemo ini ya. Halo, Nina Bobo. Oh, Nina Bobo. Nepuk ekspresiné, Bu. Kalau tidak bobo, nanti celepak ke kardusé. Jangan nangis. Sing kesiap nak alit. Apa ya dhuwur panggung ini gitu. Sing nak itu sebenarnya. Ye. Nih. Ye, tapi Pak, tolong anaknya jangan dilepas kenen mangé. Bu, jolas Bu, udah dilegodok gitu, Bu. Nyelah godog. Nyelah kokong. Nyelah godog. Cuma cara nyelah godog. Ya nyelah godog tuh ngoyong ini. Nyelah kongkong tuh sih. Wah, wah. Sing membedakan nyelah kokong. Aja. Nyelah pasang. Kéto wané malah. Makanya jani Padang Sambian Kelod ini ngaé festival jani. Festival, selain festival dibangun juga diberikan ané madan sosialisasi. Edukasi. Betapa pentingnya raga untuk menjaga generasi muda kita. Betul. Pang sing kena ané madan pengaruh narkotika. Apa tuh? Narkoba. Narkoba. Apa narkoba tuh? Obat terlarang. Oh ya, obat gudang larang, Ci. Obat kéné. Berbahaya. Berbahaya. Oh iya, berbahaya, gudang obat. Obat dosis tinggi. Berarti ngamah sing nyidang. Tadi gitu? Betegah dosisnya. Oh, cara dia apa? Obat yang disalahgunakan. Oh, berarti uling jit celapang. Cang, bisa gitu. Maksudnya apa dan narkoba tuh? Obat berbahaya. Kenapa ya dia disebut berbahaya? Kenapa? Karena ini disalahgunakan. Oh. Maksudnya? Karena di narkoba atau narkotika, narkoba kan narkotika obat berbahaya. Oh, narkotika obat berbahaya. Nah, kenapa disebut berbahaya? Karena dia memiliki tiga zat. Apa tuh? Ada madan zat adiktif. Adiktif. Zat adiktif itu membuat orang merasa rindu. Kangen. Taén ci naar bé guling. Taén. Kriuk bé guling kulitné inget ci nu. Inget, tapi busan sing ada dini. Maksudné inget ci nu. Inget. Jangan nu kena kunci ngerasa. No. Tuh, Bu. Cara kéto, Bu, zat adiktif membuat orang rindu. Rindu dan kangen. Nomor dua ada namanya zat habitual. Habitual, eh? Habitual itu membuat orang itu ingin mencoba lagi. Oh. Bahkan yén sing ya maan, ya kel sakau. Sakau tuh, ya? Sakit karena putau. Iya, bener. Jadi, Bu, yén sing ya maan, kéné. Oh, jumah. Jumah bisa aja di Pura Dalem gitu. Oh, ulian narkoba. Kerauhan. Sing sakau nih. Coba sakau tuh sakit karena kerauhan. Tuh né madan habitual. Habitual. Ada nomor telu, ada né madan zat toleran. Toleran, nih. Sudah menyatu dalam tubuh, sehingga ia terus dapat dosis. Maksudnya kan? Contohnya cara minum arak. Pertama ci beli arak campur. Campuran. Ah, campur yang buah, Buah. Sate, Fermentasi. Srét, punya. Bin mani ini coba sing yang punya. Sing yang punya. Banyak nyedut, beli arak nomor dua. Nomor dua. Srét, benyedut, udah, bin mani coba, bin hilang rasanya. Bin hilang. Beli arak nomor satu. Nomor satu. Sudah sing masih puas dengan arak, tambah ci boban kéné campuran spiritus. Spiritus. Srét, sing masih nyedut. Bensin. Bin tambah bensin, srét, sing nyedut, tambah ci bo autan. Autan. Bo tambah autan. Nya nyedut. Sing. Engkén. Out atman ci. Nah, kalau sampai bisa kematian. Oh. Makanya tuh narkotika itu tuh berbahaya. Berbahaya nih. Bin besik nganggon jarum suntik secara sembarangan, berbahaya. Berbahaya. Dia salah, saling ci nganggo, sudah cang bagi bisa kena HIV AIDS. So, HIV itu apa? HIV AIDS. Apa tuh? HIV AIDS itu virus, bojog. Oh, bojog lah virusnya. Oh, benar, virus. Masa cingin? Virus yang pertama ditularkan oleh kera ijo. Ah, itu benar dong. Wah, tepuk aja nih. Hah? Si paling alih. Tadi paling Kera ijo, kera ijo. Kera ijo. Wéh. Bojog gadang. Oh, bojog gadang ada, ada. Hilang kera, kera ijo, kera ijo. Kera ijo tuh menggigit manusia, akhirnya ini ada HIV AIDS. HIV AIDS. Sampai detik ini sing ada obat nih. Ada. Tapi obat untuk meredam kan ada, tapi untuk pang selamat sing ada. Ada, kena pang hilang HIV ada obatnya, Bu. Apa dah? Yang pidan sakit duur kan ke farmasi. Hah? Jadi yang sakit kena HIV ke kremasi. Mau bakar itu. Coba langsung di Betara Hyang Guru nih. Makanya itu HIV, pang sing ci kena HIV AIDS. Hah? Contohnya apa? Yang orang nih kena HIV itu contohnya apa? Engkén. Bendan ci nepuk nak ngenceh. Ngenceh. Ada nak ngenceh misi kejengit, aduh, aduh. Itu mara kena HIV. Oh. Mara HIV itu donen AIDS. Maksudnya? HIV, bendan ci nepuk nak ngenceh, ngenceh kéné. Kéné biar. Aduh, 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 aduh. Ah, bisa sih ci menjelaskan. Coba dong. Gini, gini. Ci. Ngenceh srét. Aduh. Aduh, bangsat. Aduh. Adi dua kecil ya? Pendo kena. Woi, saja. Tuh ada nih dokter gitu. Khusus. Apa tuh? Spesialis. Sepilis. Tuh, nak sakit-sakit. Berani lah rumah jangan. Kon jeneng cuma mencak gluk-gluk ya. Nak jenik. Nak jenik. Sepilis. Tapi nak jenik bisa kena penyakit gitu. Makanya sepilis. Sepilis. Sing. Engkén. Jakat aja keren-keren. Makal. Makanya itu ini lah berbahaya, makanya jani ke Bapak Kepala Desa. Kaget-kaget yén makena san maksudnya ngajak cewek, kéngkén carané to. Yi, gunakan alat kontrasepsi, tapi sing dadi ci main cewek dengan yang tidak pasangan. Oh, gitu. Harus dengan pasangan. Yén sing pasangan sing nyidang main, nang harus pasangan to. Sing maksudné da ngajak nak luh lén, kén luh tuna ci, kurang ci. Oh. Sing dadi. Udah ganti pasangan sing dadi. Ah, udah ganti. Ini maksudnya kaget yang ngajak kurenan kan ba biasa to. Hah? Nah, kaget ada nak ngemang nyilih gitu, kéngkén cara. Harus nganggo alat. Apa? Disebut alat kontrasepsi alias kondom. Wah. Yén sing ngelah kondom, tas kresek. Tas kresek? Dadi. Yén sing ngelah tas kresek. Apa? Ban dalam sepeda motor, anggo. Sing lebih lengah sih. Tapi yang nyatuang kondom to nyak pada bisa kéné to. Oh, kalau kondom aman, Ngap. Maksudnya? Makanya bagi siapapun untuk lebih aman, yén sing nganggo KB, cara kurenan ya kan? Ah. Kan sing nganggo KB. Benar. Akhirnya panak liu, akhirnya saran ke dokter, "Pak Dokter, ini anaknya terlalu banyak, pakai kondom ya." Ya. Oh, cak kondom. Ba nganggo kondom lebih aman ya. Nyak, adi bisa ngelah panak terakhir. Bisa ngelah panak. Oh, itu karena pelih. Udah ba nganggo kondom. Pelih nih, oh, instruksi dokter. Iya. Udah jang Pak Dokter pakai kondom ya. Kan saya sing nawang, apa itu kondom? Alat kontrasepsi. Cara masangnya gimana? Ini kalau sudah berdiri seperti ini, pasang, seret sampai ke bawah, baru berhubungan. Coba aja langsung. Ya, baru coba aja bin bulan, bin beling. Iya juga. Kondom mau kondom. Ba nganggo kondom. Dija pasang ci? Ini. Ada. Yén dini, dija kondom, tenda pasang ci beling kurang ci. Dija pasang. Dini. Ah. Melengah. Dokter gitu udah pasang di sini. Masa dokter pasang di sini? Aja di sini. Ci jelema kolot. Iya. Makanya pasang dini, tapi hati-hati masih milih kondom. Maksudnya? Cang betaén beli kondom karena ketua BNN ngorén untuk menghilangkan narkoba, apa namanya, seks bebas dan juga HIV, menghindari mencegah KB pakai kondom. Oh. Ancang pasti dokter kéné ngorén cio. Dokter rokok. Dokter rokok ngorén lengar to. Ini apa anjir nih? Cang kemo, man. Gua ada gede kan? Jangan kayak Tompel itu kemarin saya suruh pasang kondom di sini dipasang lagi lekat manakan lagi kurangnya. Ya mana kan ada di celeng kurang aja. Pakai kondom di alat kelamin tapi usahakan kondom yang bagus. Oh. Beli cang kondom merek luar negeri. Wong do halus tebal. Lantang. Ah, lantang. Masalahnya kondomnya luar negeri, barang cang barang dalam negeri. Maksudnya? Bawa. Mengkengken. Pasang cang kondom seret, pokoknya kebongkol pasang. Hah? Nu binamone masih so. Wah, ini anggo mengganggu getep cang muncul. Sing jelema lengah. Weh. Mana mone lebih, dia tuh mengganggu, kelabang lebih. Kira koper itu ditaruh di pura. Weh, gitu cang panjang saran. Yén suba lantang gitu. Dah kenapa? Ingat. Lipat-lipat jepet. Oh, minyak kondomnya menjepet. Lengar panaknya kena. Makanya ini hal yang bukan tabu. Tabu. Makanya pada ke masyarakat yang ada di Padang Sambian Kelod, sampun nggih berpikir. Nah, liu nu pasti kita berpikir, adi jorok-jorok satuang jangan salah. Ke kita, kita berbicara yang namanya HIV AIDS, ketika kita berbicara yang namanya penyakit nih, sing ada obat. Betul. Sing ada kata ampun, Pak, sing ada kata ampun, Bu. Karena ketika kita salah menggunakan diri kita, kita salah berhubungan dengan orang yang kena, yang kena, maka seumur hidup tidak akan ada obatnya. Ya. Lebih baik kita mencegah, lebih baik kita belajar dan memberitahu anak-anak kita supaya tidak terkena penyakit HIV AIDS. Harus edukasi tuh. Harus. Terus bahasa cari ibi becang orena kan beli cang ini, tugas di kéné. Jadi Kapospol Menang Maning jadi. Mana gitu? Begitu alit, alit di Polda. Oh, oh, oh. Pindah main. Oh, kok pindah? Di Kapospol begitu kéné, oh, hati-hati Ngap, ini minuman keras ini berbahaya. Mau kata. Jadi mau di? Sing ada minuman keras berbahaya. Ini berbahaya? Keras minum. Maksud sih? Minuman keras itu kan cuma cangé duang jerigen lah arak sing punya. Tadi kita nih. Sing minum cang. Men? Yén ba keras minum cari cuma tuh larutan minum duang jerigen punya. Tadi bisa gitu? Bos duang jerigen nggak malah larutan tuh. Kan cari cuma aja minum sih ada keras ya. Tadi ya? Minum kejang cair. Keras ya kayak minum. Stop, dah, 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 dah. Maksudnya gimana? Maksudnya, Enggak. Kadar alkoholnya tinggi. Oh. Tinggi. Tinggi, kemudian di lantai dua, jangan minum di lantai bawah. Jangan minum makanan alkohol tinggi. Tuh, minuman model cerecang, minuman kelas atas, nah. Apa? Bungka. Rumah Nyugadih. What? Kita apa? Jadi menghibur. Nah, Hibur. mana acara? Pinjam ada Joni Agung. Oh, Joni Agung ada. Joni Agung. Joni Agung, namanya sih gini, ya? Mungkin. Lah, udah ya gitu. Lo dugasé pidan. Ah. Tuh kena, Ci. Ah, kena. Jadi ditu ngoyong. Ah, kemudian ditu ngoyong di Pasek mau balé bulan. Jeg benyah benci. Ya, gending Gedé Agung aja. Sing nawang gending. Sing nawang, gending nyén tawang, Ci. Gending sebenarnya cang pencinta lagu pop Bali. Malalung bulan jani raga malalung. Lung, lung, malalung dasarin ban kena malaluung. Nyén lagu tuh. Tuh, sing nawang kita. Nyén. Iya, sing nawang, Ci. Nyén. Sebenarnya sing nawang nyén sebenarnya kita penyanyi. Joni Agung. Joni Agung lah, dah. Nih. Oh, sing nawang, Ci. Ya, liu nawang penyanyi, penyanyi nyén nawang. Penyanyi nyén, nyén nawang, Ci. Eh, penyanyi uli Singaraja. Nyén. Ah, Bagus. Ibir, Ibir. Bagus Juari itu. Bagus Juari. Bagus Wirata. Saya Bagus Juari. Gedé nih, nggih. Kena, kena, kena. Apa dia nih? Hah? Selem nih, selem badang. Ah, itu, situ, itu, situ. Nih, nggih. Kena, kena, kena. Adi ngigel, boleh ngibing, boleh kelak di sisi. Lagu apa tuh? Eh, Ojok, lagu apa tuh? Ini coba ulang, ulang, Bang. Adi ngigel, boleh ngibing, boleh kelak di sisi. Ini kalau lagu, Bang. Bagus Juari. Judulnya apa? Selep-selepan. Oh. Eh, Bojong. Engkén. Ini orang lagi penyanyi ini. Bagus Juari. Gus Jodi. Oh, iya. Judulnya apa? Selep-selepan. Selep di bengkol. Apa selep-selepan? Apa sih tahu? Si Sinawang. Si penyanyi. Beli ngibing, gela-gela di sisi. Sakit rasa kadang. Ini Tuh, ané laguné kéné nadané pélo ngening-ngeningang seléndro. Dah, mau kena jang, dah, mau kena jang. Kemana jang? Dah, dah, dah. Nah, bisa sih, dah. Bisa, bisa. Ah, Mas, Mas, bisa dah, Mas. Ah, Ci bait pertama, eh, bait pertama, Ci bait pertama. Aja bait. Ya, Bang Belu. Ya, dah bisa, ya. Bisa, ya? Ya, Bang, mulai, Mas. Intro beliwat tadi. Lah, le, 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 lo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oke. Oksigen. Oksigen itu apa? Ulang, cepat. Once again. Ada yang ci asma. Nah, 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 nah. Oksigen. Jani ci ke rumah sakit. Nanti ada. Jani ada, Cang. Sing idang. Rumah sakitnya metutup. Kenapa metutup? Kenapa? Karena pintunya mekunci. Dia mau ngomong. Kamu jomblo. Enggak aja mati. Kamu tidak tahu apa. Kamu jomblo, kamu apa kamu? Oh, kan cocok ya. Ah, cocok. Iya, Bang, berantem harus cocok. Bunuhan dong. Kamu nak tahu apa, diam kamu. Kamu jomblo kamu. Kamu ribut saja. Kamu miskin. Ah, jangan ulang. Ulang. Kamu jomblo kamu. Jangan. Eh, sekarang nak jomblo ya. Oke, Mas. Eh, mulai, mulai. Enggak ya? Enggak ada tuh. Mas, gitu, Mas. Kan gitu, mulai. Oh, sekarang tuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Iya. Bungut sih magending. Oh, iya. Eh, dia udah mesti gede gitu, Bang. Tak, tak, oh, tak, tak. Mas, tanpa melodi, tak, tak aja. Ayo, Bang. Engké maksud ci. Adi tak, tak deh, ci don mabayah apa sing nih? Dot lengar ci namah, Bin. Motor. Nah, nah, gitu. Bait pertama. Eh, jang, jang, bait pertama. Ah, cang rap. Bait pertama. Cang bait pertama. Bait pertama, dua rap. Satuané pragat keron. Ibu! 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 Ibu sing main. Bapak. Aji. Tante. Tante. Tante kan ajak baikan. Ci sing bisa, Ci. Ci, nah, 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 nah. Cakap. Kadén cang to. Bait kedua, Bang. Dua, lonyo pét ngembang jaya. Jelepah benang lén di song jauhé. Tawang luh mai benang keken ané mangan lakar anggon mabendo. Kalah beli. Iki sing, Dik. Iya, magending songcin itu magelar. Ilung ning ngigel, nak lén ning ngipingin. Beli tuah dadi tukang jambalné. Kangguang geleh-geleh di sisin kalangan, anak lén ning rasan jernih. Amah baru, amah baru. Membayangkan cing orang jalan. Terus di penginapan itu hayu. Apa sebenarnya? Nya. Nyesel. Song jauhé. Sing sih bisa magending sih. Tukang jegog tuh kan gending sih. Oh. Oke, Mas. Sing mana? Ini dulu ada nah. Nah, cek, nah, dulu apa gini? Cek dulu ada, nah, dulu ada. Aja tuh. Hah? Aja tuh. Aja. Ada jalan, ada jalan. Oke. Sudah, Wan. Sebagai sebuah apresiasi kita, ya, oke, terhadap beliau. Oke, lagu buat saudaraku yang manis tapi hitam. Hitam tapi manis, yang gitu. Hitam manis. Panang jamu. Ah, lemah lagi, di. Kamu jomblo. Diam, kamu jomblo. Kamu miskin. Bongan. Pidan borin kayak sekan aliang ibu pangadolol. Untuk kamu. Badannya besar, tangannya kecil. Jalan yang lain pasti mundur. Durek, durek, durek. Cek, cek. Adi durek, di. Apa? Durek ada kondom, ya. Apa tuh? Tirek, tirek. Durek. Sing, oh, tuh, durek bangun nih, pas ngetep, cang muncul. Wah, Ji, magending. Ini bisa magending, Mas, ya? Masa? Oh, liu lah lagu sebenarnya aneh, aneh apa? Damar besik, damar besik. Lagu apa juga, apa? Ini lagu penyanyi pop Bali, ini uli Sukawati. Nyén? Rai Ben Mani itu dah. Rai Ben Mani. Buat ada keriting. Rai Penny Ru. Ah, ada, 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 ada. Kita pasti nawang gending, Pak. Ah, ada pakai wan. Tawang aja kita, kita dah. Nih, kan. Ada buletan katas, terus keriting katas gitu. Ada buletan katas, ada keriting katas gitu. Cara ngempuh batu katos. Ada, ada, ada. Dasar miskin. Kamu jomblo. Kamu miskin. Ah, jangan, dah, udah lagi dah. Apa judulnya? Pura-pura, pura buduh dah. Apa? Pura-pura, pura-pura, pura buduh. Cepok kan bunga cakap pura-pura buduh. Pura-pura buduh dah. Apa tuh buletan katos. Ada. Ci, Bandung, Bandung. Aduh, aduh, duet, duet. Cek cara ngempuh batu. Katos. Alih-alihané jani. Katos. Katos. Cara siap kena taji. Katos. Yang jago coba pukul. Cara siap kena taji mangan. Iya. Dimangan. Kenapa? Tékol. Iya, taji tékol lagi sih gedé kan. Yé, patuh. Kamu miskin. Kamu jomblo. Biarin, aku jomblo. Yang penting kan miskin. Aja nih. Apa benar nih? Tékol, adik. Tékol. Eh, yén taji né katos siap, maksudnya tékol. Oh. Eh, ulah-ulah tékol, tékol, tékol. Tékol, tékol. Jomblo. Cara siap kena taji. Tékol. Eh, sekat gaya. Baongé jani. Tékol. Sing nyidang nyengengét. Tékol. Aget wayan bongol sing milu. Katos. Tékol. Adi. Eh, tékol, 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 tékol. Lu belengah, Cing. Inggih. Sampai wayan bongol cang tuh. Tékol, cerai ini ya kurang naik. Adi cerai. Harus katos 15 menit kan kamu. Suatu kadang tékol, sing salah. Tapi kan itu apresiasi. Ci, ada. Ci, gending apa bisa? Apa bisa? Bungut ya. Eh, ini Wid, gending lagu terbaru Ari Kencana. Adi Widya Deri. Adi Widya Deri. Ari Kencana. Ari Widya Deri. Adi Widya Deri. Eh, pemain keyboard miskin. Jadi gedé. Cang serius. Ari Kencana terbaru tuh. Ari Widya Deri. Ale, ale, nah. Yang sing bisa nih kene deh, ya. Lagu Dék Uli dorin, Mas, kene. Dék Uli. Nih kene deh. Kija bulan purnama sing ngemak uli ibi. Eh, miskin. Ci onyang penyah benci temang ae. Oh, gede, gede, uli. Iya, bulan purnama sing ngena uli ibi. Cang di Widi Widana, cang masih sing nawang. Jane. Eh, lagu-lagu kene. Gua apa? Adi Widya Dewi. Ah, kayaknya lagu bahasa Bali, napi bahasa Indonesia, napi bahasa Inggris? Bahasa Inggris nggih. What the stop to, gitu nggih. What the stop to? Apa? What the stop to? Ngecam kene masih sing bisa cak abenya masih. Ah, lagu bahasa Inggris. Iya, sok ngalin masih pada sing tawang. Ah, cak lagu bahasa Inggris. What the stop to? Oke. Artinya sing ada. What the stop to? Apa gini apa, Ci? Orang bahasa Inggris, orang bahasa Inggris. Ci bahasa Inggris, ah. Bahasa Inggris. Ayo, Pak, Pak. Ah. Messi. Ci, memang bisa bahasa Inggris, Ci? Iya, Ci sing nawang cang. Nggih. Cang maan megaé di hotel di Kuta. Oh, di bagian apa, Ci, bilang? Resepsionis bagian cook. Oh. Dijo ada resepsionis bagian cook. Resepsionis depan, cook belakang. Oh, cang megaé di hotel karena sing bisa bahasa Inggris pas lancar, bagian cook yang. Maksudnya? Jadi resepsionis bagian cook. Maksudnya enggak? Di muka ngoyong kene ada salah ada tamu liwat. Wuk! Kurenan cang pidan di Kuta masih maan. Ya, kurenan Ci bisa bahasa Inggris. Bu, kurenan cang 15 bahasa bisa. Wih, hebat. Bahasa Jerman, bahasa Perancis, bahasa Inggris, Spanyol, Itali, tali rapia, tali tiing, tali. Itu orang. Oh, men di bagian apa kurenan Ci bisa? Eh, di entertain. Oh, entertain. Karena nge-MC bisa, ngigel bisa. Oh, berarti all round ya. All round. Sing pedagang ron, di entertain. Ada all round. Multi talenta. Ah, gitu makejang bisa, tapi busan suud megaé. Tadi suud, Ci. Busan semengan jagor cang bosné. Iya, dong, Ci. Kan bosné kan timpal cang. Mudah dong, Ci, di baju pemanggai. Oh, gaji ini bedik. Gajinya 15 juta. Wih. Per minggu. Ih, ben liu ada 15 juta per minggu. Apa bosnya lengeh? Lengeh ingin. Ini nelpon cang misalnya, "Ngap, Ngap, nyidang jep ke restoran." Oh. Penting sané. Oh. Weekend waktu liburan nih, restoran sedang rame, cang ada penting jep aja masalah kurenan Ci. Oh. Restoran cang semengan. Oh. Semengan ke restoran, engken, engken, gede ya, kata. Beli Buleleng. Bikinnya masalahnya, Ngap, restorannya rame nih, bu meken lima sama liburan nih. Tamunya kan mulai teka. Oh. Raga restorannya ngelah tukang masak, cook ada nih. Oh, cook mulai dia. Cook raga telu. Oh. Beling besik kan cuti. Oh. Nih besik sakit, nih besik gitu. Besik kewa ya rame. Kurenan Ci kan bisa masak. Oh. Ini nah, kurenan Ci kalau dadi angkuk gitu. Oh, dengan Beli, beli. Kondén pegat punya kapuak. Engkén, engkén, engkén. Oh, iya, malu. Engkén, engkén, engkén. Engkén orang ya. Restoran kan rame. Rame, tukang masak cangé telu. Telu kok ada tawang jang. Beling sih. Cuti. Cuti. Ané sakit, sakit. Beling sih. Oh, jadi restoran pang rame, kurenan ci kan bisa. Bisa masak. Bisa masak. Ini nah pang jalan restoranné, kurenan ci kal dadi angkuk gitu. Langsung kapuak kata dia. Les giginé dia. Sing ngerti kan. Lemu sing ngerti bahasa maksudnya kurenan ci kal dadi angkuk. Sing kurenan ci kal dadi angkuk, cang ya. Cang kapah, Man. Cang benar, Man. Kamu miskin. Kamu jomblo, kamu. Gede, gede. Ini apa? Lagu barat. My sister. Oh, bahasa Inggris. Oh. My sister, saudara perempuan. Oh. Oke, MC, MC. MC, MC, oke. Good evening, ladies and gentlemen. So, this evening is special evening for the Padang Sambian Kelod. I would like to say thank you to us to invite our group Celuk Kontong Mas in special event. This evening, my friend Sengap would like to sing a song. What the title of your song? My sister. My sister. Everybody understand what mean sister is? My sister is, do you know? You know what means my sister? Dono or kasino? You know? Kamu miskin. Kamu jomblo. Okay, my sister has voice from Sengap. Check it out. Okay, thank you. Keyboard, key G. Key G itu apa? Kunci G. Oh, key G. Kunci G. Ya. Oke, no what, what, no what, what. Maksudnya apa? Tidak apa-apa. My sister ngiang di telingaku. Apa bangsat ini? Bungut ci bahasa Inggris, my sister, my sister ngiang, dangdut tuh bojog. Sini mau bojog, ini istilah dia ada. Tapi nak di Bali itu banyak artis. Artis. Salah satunya yang akan tampil nanti ada Johnny Agung. Oh, Johnny Agung. Ya, betul. Ada Via Valen, itu kan artis. Yo, yo, ayo. Jakarta dong. Jakarta, tapi aslinya kan Bedugul. Masa? Bali. Baturiti, Tabanan aslinya. Apa udah menyama? Menyama jak lu. Nyén, nyén. Iya paling kelik Via Valen, adéné Via Susu, ané paling kelik Via Kacang Ijo. Lemah sakit. Sing sakit. Oh, begini, ané agak anu ya. Ada ngebit. Apa sih bisa? Ayo apa nih? Ah, medley, medley itu. Medley, medley. Medley itu, medley. Ané cén. Ané gini itu. Dari Cakrakan tuh. Ya? Cakrakan. Cakrakan aja. Oh, Cakrakan. Cakrakan, lojoran, likesan. Si, ada cuma ceki. Kalau udah serigat tuh, serigat tuh. Oke. Are you ready? Eh, jomblo? Mas, aku nih main Cakrakan yo. Judulnya Kekasih Bayangan. Ora iso? Hah? Kekasih bayangan. Bayangan. Bayangan loh, Mas. Sampean bayarannya piro? Miskin. Ah, siapa, Mas? Lah, siapa? Anu pada demung manggo kan. Apa? Demung manggo bayaran tuh pada demung. Apa? Nah, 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 coba. Sing dikit pengalaman miskin kamu. Eh, Cakrakan. Melupakan.